Ai, sina upu mai le fionga pa ia le atua le nei fiafi. Le amaua le tusi o Luka sfuma fitu. Fai upa sfuma tasi e whaangata sfuma le iwa. Luka sfuma fitu alona fai upa sfuma tasi se ia whaangata sfuma le iwa. O le amaua i se whiau le nei fiafi. A o su e iei lau tusi nei fiafi ia naua umon whaatalofa le tātou te tai ana ona o toi whaafeilo ia tu le tātou maaftanga a whai e fau se tasi e fau a ui lau sila i nei fiafi ia o lo ui ngō whale lua e laka mai ale mea o kisa wai o kisa mai kaulanga o kukuila o te sau mai le nuu leo watia amene. Ia. Au le nei fiafi au te whaatalofa i le se tasi wā whea le manu o le atua le nei fiafi tau ina ia whamanuia le atua i la wasia singa. Mātou wala au le atua mātou sauni e whalongolongo i lau whetala i mai. Mātou sauni le atua e whaitau i lau upu. Mātou te tonu le atua so o se taime e mātou te tatala i nei lau a fionga. So o se taime e mātou te whaitau i nei. Wa mātou whaatanga oe te whetala i mo i mātou. O mātou whaatanga oe se ia oa i whaatonu whaapoto i mātou lo mātou tamai. E ala i le whetala i mai o lau upu i o mātou loto. A o mātou whaitau lai le nei fiafi. Whaamalama e lo wanganga le atua lau upu i o mātou loto. Whaau u le atua le me whaingaluenga nā tia au. Lea li ie i tua ifo le tafu e o lau satau. Ai ali le maualunga o Yesu. Whamanuia o ise anganga. Whamanuia oi o mātou loto, whamanuia le anu ala upu. I lau suafa Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Tātou whaitau mai e whamonmole, whaiupa sfurma tasi, se e whaangata sfurma le iwa, whamonmole ia. Pamunia le tua le whaitawina o lana fionga pa ia nei fiafi. Whaiupa suma tasi o te fia whaonga ina o loo. Iei ne upu whapea walu malanga atu ia Yerusalema. Wa ui ai o ia i Samaria ma Galileia. Amene. Whai mai ina wa anga ia tu Yesu e anga ia tu Yerusalema. Le wa lata le taime anga ia tu ile li ma ui ia tu iona puapuanga. Leo wala tale taime le toi paseka leo anga i mai ele li e fo ia tu Yerusalema. Ai fa mai o alu le malanga nga ko lili wa le malanga ma fa peifu. Se ia uia nea. Se ia ua fea Samaria. Amene. No fo ma fo ai sa lang fa pel malanga Yesu ele malanga mo mo le ngafe. Nga ia fo le malanga na wa Yesu anga i Galileia fa mai o uia nei Samaria. Le anga lafta ia e ma finga i lunga vai eli. Amene. Ale wa ui mai fo Yesu i anga Yerusalema. Afa mai wa sau Yesu i feta ia man ngata o lo tu le ala matau wala au. Le ali ia le alo tavita ia e alo fa mai ia te.
Alu vivi ingo le tua sa. Matanga o fie pese. Pese le alofa, pese le lei o le tua. Pese le whaamalolonga le tua. Amen. Pese le talimna o le tua. Tala whea ngai ma se whe au le fia while nei. Mana onga o le pela e toa sifuru na la tau tutui. Le ala ma wala au. Le alo tavi tai e alofa mai a tei matau. Amen. Tu whesiri ai sea ngā lai. Ona toi ni liu Yesu ma ngā iatu i Samaria. Ai sea ngā koe furi ai Yesu. Ma toi whapeane se sa ia uli liu atua i Samaria. Amen. Tolu ni mafuanga o te fia o mai a le fia whiringai. Pe mai whai upa suma lua ma suma tolu whai mai. Ua ngā iatu Yesu a whai mai o loo iai ni tangata. Toa se furu o loo tutui le ala ma vala au. The reason why he turned and went through Samaria, because somebody is standing out there and calling unto God. Amen. Somebody is searching for God. Somebody is looking for Jesus. I don't know about you tonight. Hallelujah. Ayele mafuanga na layo na wala au tangata nei. Fa mai le alo tavi tai e alo fa mai a te mato. Langa lai mo mia Yesu. Amen. Lai mo mia Yesu. I say ngala tau mo mia Yesu because they believe he's the answer. They believe he's the answer. Ma ayan mo maulong fai la fia finne. Wasilinga fa mai fo mai wole o to yes fa mo mo amen. Wata auto mfatantali. Ele upu palangia ka o the poor in spirit. Fa mai fa sa mo nga ko loto mo lalo. Amen. A fa mai pe a fa sa mo sa o ai le upu ilong upu palangia le motiva fa le nganga. That's when God moves in. When we are empty. Amen. When we have no hope. There fa wole sa ba ko fa mo mo watu fo mai fa mai fo mai wasilinga. O inganga lue mai ele tua. E wha malia le ngā lala wha le nganga o le tangata. Ai ao o nganga lue mai le tua le loto o le tangata. E le mawhai o ngā kawhia i te tonu. Ai pupunga mai whafo. Ao ngā pupunga mai whafo o ngai loa la ia. O fua ali ali o le tangata o le tua. O ngai loa la ia o fua wa ia. O wha manu yanga le tua. Hallelujah. Amen. E lo ngā whelanga e le mafuanga. Lo iei tangata o lo mo o mia Yesu. Lo iei sa tangata o lo wala au. O tangata nei, o ka ngaka i loa le tua. They know God. They know God. But because of their situation, because of what they're going through, drift them away from God. O no le telo mea le o tupu i o lato tino, whai mai wa tau mamau ai lato ma le tua. E langa i loa le lako Yesua, whai mai wa kuku mamau, ma wala au. Tu mamau, ma wala au. Amen. Alo bola fale nganga nefi. Hallelujah. Hallelujah. Nge ke ia wanga praise all tino nge ia lo wanga wa mama ma le tua. E ni la ko foi mai kong. Fa mai wo le ai, fa mai wo avea le tinga o la to loto. Onga o le tinga o le mai. Le maua se fesoa soani. O ese ma ainga. Le mafai ona lata tuai seis. Stress ai mal mafofo. Amen. Ta wauna le loa po ai atua ai. I ua mar fa mo fa pe a fa ia e oki ai pe. Hallelujah. A fa ia o le tali le o le a oki ia o le ala se si do la fa. O ka pe ngalo yo. Hallelujah. Hallelujah. Tole. Ai lo ola ia lo fo yo. Amen. Fa mai wa ta pena ola to loto mo la au le tua. Le ali ia le lo ta vita. Alo fa mai. Alo fa mai. Ba ia tangata wole o ko ia deny himself. Amen. He denied himself. He denied his pride. Wa vesele mai ya te ia eval au le tua. Have mercy on me. Ave eselo na boto mo lona malama. Ave eselo na fa mo sai simea. Awa tu tau la ia lona vai le tua. Wa nga o ia le tali. E mafai ona fa mano lo ia te. Hallelujah. Mana tuol fa fine puna toto. Le ngata inga ingo ye tangata tulo. Awa le fia mafuta fo i tangata.
Langa le menga tupu pe au o te le ma tupu te le fa le tonu lo ma fo. Wa e ma fo wa. Nobody cares. Ala ke a mai le tua. Fa mai le fo finge e tu sa pe o ke kolo ku sa pe soria u lalo. Pa wa me ke manga o le pizza o no. Wa pa wa le ngau ke malo lo. Ma ia le ngau fo finge. Ma na ia fo le nau o le au so nei e to sfulu po le pela e to sfulu. Tangata wo iloa e mo o mia le atua. Tangata iloa lai e iei le tangata o wala au ngā lai ngā liliu Yesu. Ke loe, a o ngā malia le atua le viingo. E ku ua le atua lono no foli. Ai sau le atua fa whailoa ilo mano. Sau le atua fa malo lo ia te oi. Sau le atua e tali ia te oi. Peke le iloa sau le atua e. He will save you. Sau e whaola ia te oi. Sa wala au wala wali ia. Nā lau e loa. Hey. If he comes, we're healed. If he's not coming, well, say goodbye. Ai whawhetai langa tangata na wala au ma le loto a toa i le tua. Whai mai a whaia mana whaatua lau wala au i le tua. Se ni liu mai le tua i a toa. A whaia whamau lalo loto mai wala au i le tua. Whai mai le tua pe o ke le whamau ngea mau rini wange. Mau whamau ngalo i ala taungsala. Amen. He lo le loto. A me lau loto tau tua i le tua nefith. Nanga te le au nei le tua e ke loe. O le ale le o lo tino. E ale anga lo loko. E pe o lente kia piru mo le tua. Amen. Langa ele o le tino lava me le tua lo loto. Se peke seku ava me le tua mano loko. O ngala sila mai le tua. O ngala ngalue mai le tua. Ta me wala au. Li liu Yesu. Liu Yesu langa o le ia tangata o mna o mia. Le tua. Tama fo ye to tolu. Sakaraka me sako ma apteniko fa mai. Fa ya tu tupo ne ku kana sa ko le ifo le akongi o ko lo ngau. Amen. Amen. A ele loku ya. Fa mai o ya ku le rao. Pe fa ngal wenga pe ke le loku. Hallelujah. Que lo que me testa fa bengal fa to le skemsia. Ele que me kofo mai fa pena tanto. E pula ole kan. A fa mai na o su ta manai luma fa mai. Ma tau teleifo pe oti ma tau teleifo. Pe saule tua pe le sau. Ma ko ke le au na ya to. Ma ko ke le ifo fo ile na fa tanga. Amen. Ke lo awangi fa tanga ina. Don't allow your circumstances and what you're going through to take you away or take away the praises of God from you. Amen. Awane fa tanga ina me nga avesea la vi inga ile tua. Langa o nga vai le loto. Ele fia vivi foi le sile tua. Hallelujah. A o nga le mangu mingum, a o nga le ma fola lo of, wa ele fia vivi foi le tua. Amen. Di liu le tua. Suilo na ala nga isa mawia langa yele tangata o lo wala au le ali ie. Wana o oe ale tala. So mana unga nefith. Na o le atu ale tala. Ele ia te au se tali ele au unga tali o lo o le atu ale tali. Nanga o ia whamei na te wha amalie i lau mana. Mea mia e wha no noa wai wha mawhanawhana ina rea nganga o le atua. Mai o tau umo e fia ainu fia inu o mai e le nei vai. Ave fua e leiso na tau. A wale vai e punga i la longa e o le ola e wha avau. Wha amalie i lau mana. Wha amalie i lau loto. Mea nganga leo ngafe Yesu. Afe Yesu sa Maria. Afe Yesu se wha malosi i wha tuatua. O le tangata o tau vai vai. Whai pasuma whaafa mei wa luatu Yesu, pa wala upo Yesu, mwhai atu iai. O la ia, go show yourself to the priest.
That's it. Pawan kala Yesu o faali o tau iluma o da wosi tau langa. Lo Yesu wa vai al fa ko ra usa. Amen. Ma Yesu di liula ia alu he went to Samaria to strengthen their faith. Wa makang burn out. Wa makang kau vai. Ka ko nga olo tupu nei amen. Kau dah iska ko amen. Hallelujah. Hallelujah. Ai kala les kami kiki mate. Hallelujah. Hallelujah. Diu Yesu langa wa amata ona tau vai le fatu tua. Ari o diu Yesu malu ya Yesu mai Yesu alu. Just go. Go show yourself to the priest. Vale o ia fa dia yo tau. Hello. When we obedience to the word of God, blessings will fall upon us. Amen. O ka ko sa vale ku sa mal fi au mal fi ngalo le tua. O lai muri mai minu. Lai muri mai minu. Hallelujah. Ero ele kau kuria se longa ke ai ku manguia po sa pere. Alua o fa tua. Hallelujah. A tau vai e mantua upo la apostolo. A o vai o malosi e ia. To fa ya tu ya te o tau yo to o to fa ya tu yo to o. Amen. Asia se la ngolo fa mo o ile tua. Amen. O le tua la ye lo fa mo o ia nga ki fa tu puina lo malosi. Amen. Nga fa mai o le tu mau se yo nga tanga fa lo inga ia. Amen. Ya langa e mau al pale nga se la ngala fa malosi lo to ile tua. Na ki fa malosi. Ya e mau nga pe fo van. Olo ia le so soni fe mai Yesu o kia ai awina mai le ngang pa ia e fa malosi ya teu. Amen. Nga fe Yesu la ngalo ia le tanga tawa vai ya. Amen. Ama ko nga vai. Mala apostolo me one tu ua mafuta fa tasi o la uso. Langa tu ua fa tua amen. Mai tu pu fa tua tau longo atu tau longo atu fo yo le. Le fionga le tu le. Hallelujah. El matango fio awala le tua. Aka ko uska ila le fionga le tua mele upo le tua e tupula ia le fa tua o le tangata au na ile tua. Tupu tele ai lo malosi. Tupu lo malosi. Pe o mai. O ke nga lue pe. Amen. Pe ka mo fa sa ka nge ka ofi o vai awang ila. O ke la ape mo le. Hallelujah. E to ya ina to lua ma to lotu. Valu fa le si to ina e fitu ono le si. Ko ya inga mangai o le si ko ya inga vai e pe sa inga voi le e haru ko e teng. O le si to ina tu lo. Kipi uma ka mai vai e lua o le si vai kipi foi ka mai vai e lua o le si vai. Ma tuana to ina mai fatu le si ai. Mai faku mala ua ia o le si mai faku ko e. A faina le suka. E te loe. Ngai ko ia inga. E ika e koe farsa. Ika ia koe inga ngai e koe kulo. E ika pe afa pe akua makara o ngasa. O nga fole mo ma fo fa. Se ta sia so ngo fsiri le ye ngai ko ia inga vapse. Se a mama i ngo fo fa le wole. La okay, no la kala ia la kongia ku. A fa mai upo to ia ina ni. E lo la sunga fe mai. E le ma fa yo fa ngalo inga me wo fa ia le tua. Mo i mau. Ke lo ngaka i ngalo ko fi fa ia ko ia inga ia ngo. Amen. O fai malu ia te o fai malu ia te ma ua nga le tua. Le ma ku kua mar mama. Ai le fia ngofo. Langal tangata la wai lo le o le tua. La wai lo le me le nga fai ia le tua mo ia.
Amene. Amene. Ele mawhai o ngalo e ui anga mai, mawha le tonu le tino. Ele ngalo le mea le leinga whai le atua. Wa avele mea le leinga nga whai le atua. Ua tupu ai le whaatua tua ao inga vai wa malosi ai. Ao inga kau wha le tonu ua. Wa whaakupuinga ai le malosi pe a koe mawhau. O mea ia nga whai le atua moa. Fiangi mele leo whai le atua ia te oe a ngawa e whaangalo ngalo ale atua. Whaangalo ngalo ale atua. Amene. Afe Yesu I se whaamalosi whaatotu. To encourage their faith. E whaamalosi. E whaamalosi. Te lei lopo la menga ke lofta ia I maulua le fia whiringa. Lau whaamalosi. Olo I le nganga o le atua. Amene. Lau talo I le nganga o le atua. Nga ke whaamalosi. Ia le ase meo e vai vai e. Ia whasoani le nganga o le atua I lo loto le fia. Amene. Te o nga whai e tangata newe mea sutula ia o. Ma leo ai whaari. O la i o kamanga i o wa malo lofo I mai. Nga o ko se furu. Ai sau ko kasi. Sau la i o ko kasi rea. Ei Yesu sole. Ma ko wo e ko se furu alo ko wo mai ko e ma koe. Lei ma se kari. Alu Yesu sa Maria. He went to Samaria to meet with the Samaritan. Alu Yesu I se whailoa I maritangata lea o Samaria. Egi mea ka ua ngai loa Yesu nga ua o inga mai le whailoa inga lea Yesu maritangata o Samaria. Tangata lea ngā launga koe fōi. Ngai ei loa. He was healed by the grace of God. Ngai e loa o le alofa tūnoa le tua. Le waolai. Upu au enga. Tolu alo na whai upu e lua suma lua. Ma lua suma tolu. Lo ye upu whapea la wenga mai. O le alofa I ova wa le wha umatia ai tātou. Ona ua le ma vai o lona alofa muti valu. E fau mai ia I taia uma. E tele lona wha mauna. Amene. Amene. Ka ua le maulu nei e fiafi fa mai tau le alofa o le atua le tae awa ka ula ngofa maumi le fiafi. Hallelujah. A le o toi ta ua fo ile la unga le fiafi ngi. Fa mai la wenga fa mai e. O le alofa o le atua. Nga ile yoki le skengi nga skengi. Le alofa o le atua nga ile maliwa ile mai nga mawai. Le alofa o le atua nga ile fa le tonu le menga o ia te we. Le alofa o le atua nga ke mawai la nga luanga le fiafi. Amene. Pa mai langa fou lona alofa I le tae au ma le tae. Me nga le unko fo I Samaria. Nga Yesu se whailoa I matangata o lai loa. By the grace of God, He is healed. Oi loa le lei. Le ngata I lea o le langona o tangata Samaria, he knows how to position himself in the presence of God. Nga waluaku wa fo I Samaria la to whaftai a Yesu. Pa mai ngā waku wa ko akuri na lo vai o Yesu. Makisi ai, makangi ai. Amen. Saula tangata, when he came in the presence of God, he threw down his crown and bowed before the King of Kings. Amen. But so sad to say tonight that many Christians, when they come in the house of God, they come with their crowns and they don't want to lay it down. Hallelujah. Ao mai le whanau le tua ele mga oioi, lalo mga oioi, runga sau lalo le tua. Ai whaftai e tangata lea. Ngai lolo na tūlanga I lumbo le tua. Ngai loa whamaua lalo I lalo vai o Yesu. Anga le skeri siango e leo kele langa praise e le lolo ko maulano. Hallelujah. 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 Whamalia pe au kura vai kasi mea nga lewa lusi o pong. Hallelujah. Langa ole si langa up and down, up and down.
Praise the Lord, praise the Lord. Ai ngā ngofo le si long fo Hallelujah. Hallelujah. Ai fa tai tanga tale ngai lolo na tulanga le taimi sa we felo ai mare tua. Ngai lolo na tulanga, he knows how to position himself in the presence of God. Ngai akere la ngonga ngai sa Maria o. Amen. Ngā lolo le pela ai fo i mai tanga tau le tua. Hallelujah. Ngalo tangata ino sia fo i mai tangata fa manuia ino. Ngalo tangata sala fo i mai tangata u fa olainga. Ngalo tangata lo ia isa manaonga fo i mai wa tali le tua i lo manaonga. Menga ngale mo sawe lo lo na tulanga i lo mo le tua. Fa mai le luka le na. Sumat fitu. Ka sumat fitu lo na. Fai upa sifuru lo ye upu whapea. Whapea fo i o tau pēr uma o na whai o mea uma na polo ina tuai a te o tau. Tau te whai ane ea. O au auna lea o ngā i mātou nei. Hallelujah. Hallelujah. Lea se me ke whai a mō lea tua. Awa ke lia se pu. Ai fo i lewe inga i lea tua. Amen. Ngofo i lalo me usau le tangata wa nofo. Koni fa ui vai Yesu. Olo la se pala. El pala va Yesu le kolosi mal kwa fa sa kisi. Amen. Nangole na ngona le nga le ata le na. O le tangata wa moni le atu i lono loto. Pe ku o i lalo le pala. Still praising God. Hallelujah. Pele ya mga ia. E sisi ale fu ama alanga le inga o le atua. Amen. E pese le inga o le atua mata ngofia le atua. God is so good. Nanga lawa i loa le mamalu o i loa manui o le atua. Le alme la fa ngalo i le atua. Amen. Me mulmuli. Ai loa le Samaria le wo loa Yesu. Samaria le. He's the man with the broken heart. Amen. O tanga tau le sawe loto momomo. Loto momoia wa momomo lo na loto. Paule mere fia mo. He need a word of encouragement. Le wo mana o mia se upu e fa malosi. Mana o mia se upu fa malosi mana fionga le atua. Nanga lo a maka. Lona nau na watu i le atua. Amen. Anga pungi tia o ngare mai. Ai inga umang wha manolo. Nga makua ingo ki mo moia le loko le usole. Ki mo moia longa loto. Loa le Yesu. Anga ese Yesu. E koe fo i le lo pala le usole. Mengang whakari Yesu ke se koe li liuma. Nga wali liu mai mai upo Yesu, upo Yesu, le usole mai Yesu. Tula ia mai hana. Wa e malo loi lo fatu atua. Hallelujah. Hallelujah. Tula ia mai hana. Wa e ola lo fatu atua. Ta wia le langi lo fatu atua le aingo le atua nefiafi. A tongo e se Samaria ingei o ke leiloa. A o la si la fia o e le atua. Ele ia fe fua mai ke riso Samaria. Nga fe langa yeri tangata o la tu ma wala au e mana o mia. E mana o mia Yesu ilo no. Nga fe Yesu se fa malie le mana o le tangata. Se fa malie le loto nga lala o le tangata. A fe Yesu I se fa malosi le loto o vai vai. Me o le unga pepe nga ke re tineia. Le wafe mai Yesu. Amen. Wafe mai Yesu. Se fei loa I. Ma le Samaria loto momoia. Amen. Amelo loto nefe. Ele olo file mu elo el mau lo loto. Ele olo le nga ia elo el mau lo loto.
Whai mako au loko le sa. Stop being a visitor when you come in the house of the Lord. Whaka o a sau le whare le tua. Au nge eko sau o rika ngaka siasi. A sau o rika ngata o le tua. Lake sau ke mga omia se mea mai le tua. That you are here to receive something from God. Na kua langa whai. Whaka sau malo ngā lala te fia ai mai fia inu le tua se wha marie o le tua. Whai malu i a te oil. Ne fio se lu i fo i a te. Langa ia ia le kaimi. Ka kouke o ai fo i. Pe o le alo Samaria. E fo te min tātou tutua i le ala ma valvala au le ia ia e alofa mai. Fo te teimi e kau vai ele whatua tua. Fo te teimi e kau vai lo loto ono le si o uso. Koe wha malosi ale fionga le tua ho me Yesu tula ia mau. Ai sea. Langa le kaime ke ngalue ai. Lau whatua tua. E follow atu manuia o le tua ia atu. Amen. Wa uma tātou la unga nefi. Ia unga whai atu. Ia ne wa osu pai la unga o ia. Sfa malosi ia. Whaatanga le nganga o le tua so ni manga lua i lau loto ne fiafi. Langa ele ama ia fua ele atua lana upu. Mai ele toi fo i fua fo i le atua lana upu. Ati tala i lau loto ia te ia ne fiafi. Whaatanga le atua, whaatanga le nganga pa ia. E ngalue atu i lau whina ngalo le ne fiafi. Tātou au mas tātou pese wha mole mole. Tua fa mole yo manuia i lunga o lau e kalesia. Ho manuia le tua i lunga o lau au na fa pera au whainga luenga. Ma ta fale fia o ainga e fia mai lava i le matua se ia o i sewa pito i titi. Ia yo manuia lo mātou te mai. Fa manuia lau o fia o le tua i fuafuanga whai a lau e kalesia. Fa manuia o e le tua i titono o le nei fale. Manu malo ina peani a nganga. Se tele le tua. Mo lo malo mātou tamai. Wha manuia le au, wha manuia e lau au ona. Tu maulau vi inga Yesu. Nei masa umai o le whaavavau e whaavavau lava.
Amen ma amen.